ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat inaramid da yung Andres dito'y balay mo, Madel? Nangyag itinatang, apay ka de? Ay nawaw, agdatdaton kadimot ken kaday jay alalaki. Wan, Ay nawaw, san amabaling agdaton ken ka, taadaak nga ruden? saan ka pa'y mat nga inaklun ah? Aklunan nakmat ngaminan No siyak ti pilyam, kari asaan ka nga agregat, Madel? Agbaling ka naragsak iti denak, promise. Amangan mat nukun kunam laang dayta. Pudno ti bagbagak, no siyak ti pilyam, aramidag ti amin para ken ka. Tapno awan pagsakitan ti ulom, wano pagparikutam. O sige, aklunan ka, ngam siguradom asaan ka nga agbalin asakit ti ulo. Ay na, agyaman ak launay, Madel, my loves. Saan mo to pagbabawian ti panangaklon mo kanya? Umayak man makikape, Madel, anak kaw. Agkapi kay lang di tatatang, adda na pudot adanom iti termos. Sa dino tinagapan nyo aya? Adalan na pan ko ginatang di sentro, anak kaw. Kas makita kan makumihom ka. Masapol nga agdalusak tatang. Ay nawaw, asino ti bisitam aya? Saan abisita tatang? Anya ngay nga raw. Inaklon ko ni Edwin, kat mangrugiin ton bigat, dito'y balayan nga agnaed. No kasta, adan nagkinawatan yaw, iti day di alalakay. Adda tatang. Kag pag naadam adagos dito'y balayo, iti day di doraw. Wen atap no addamat katulungak ken kadwak dito'y balay tatang. Madimat ano kanayon nga agmay may saak. Ang mga nudyak mapuutan kat agbakbakita ko nga agmay may sa. Nang runa, kat awan mo't anak mi iti day di duro nga asawa. Nay, agim impake ka mo, Edwin, anak ko. Sa dino ti papanam. Iti ayan ni Madel nanang. Anya, ni Madel Abalo. Uy nanang. Ay, adagaya mo nagkinaawatan nyo iti dayjay ababay. At nanang, isungag na dakon iti balay da. Husto laeng ti desisyon ko nga agdaton iti dayjay abalo. Tasaan kon aparikot no sa dino ti pagnaidan may. Ay ngam kita agsingsingpot ka ijay. Ninanang mo, amok dagitan. Sana masapon ngay bagayo. Nakababain mo't no di mo amuter aramidam ijay. Nakababain kun Madel, anak ko. Sapay sikat ti lalaki. Nalakalaeng amaadal dagitan hanang. Danag yun aya. Ay nawaw, am-amukan, anak ko. Nudaduma ka. Di kayag sa nanang. Di yung madadaalan timod ko Da kayo kid di mo. Ay nawaw, anyat orasan, ngam nakaturog payla ang tiloko. Edwin! Huy! Agriing kan! Anyat orasan! Nya kalakid di Madel. Awan trabaho maya? Day off ko ita. Kat, kastalat tangarudan, mat maturog ti aramidam. Unay kamutin. Nasapak ang nagsibog itinatang amulak. Sa ita, nakailad ka payla ang amadanunak. Bumangon ka kumamatan at agluto ka. Aginanak pa'y sa anak arubot. Ay nawaw, jak kayat amaaldawan ka bumangon Anya? Kagurgurak launay ti kastang aramid, Edwin. Nakapigpig sa ti sa uyo kin ni Edwin itay, Mare. Kasanong ba't ngamin, Mare, naaldawan anariing? Anya? Nasapa ak nagsibog itinatang amulak. Idinagawidak, nakaturog payla ang tiloko. Agasam man, Mare. Maikawa akit din, Mare. Jak kayat ti kasdi akabalay. Sa anak anay ruwam. Naimbag pay day di doro. Amo na ti tumulong. Ang mga no agad adjust pay laang ni Edwin, Mare.
Awan pa'y mat makabulan nga agdenden na kayo. Wen ngam. Ay na, ikampay iti gundaway, mare. Amangan no addan to pagbaliwan na. Ay, sapay la kuma, mare. Nagkari kanyak asaan nga agbalin asakit ti ulo. Sapay la kuma at atungpalan na dagiti karina kanyak. Ay, makabannog lakit din ti agtrabaho. Ginanaka pa yung ngamin Masahyan nakman kit di Edwin. Ay nawa, apay nga agpamasahe ka kat amom nagtrabaho akmot itay. Siyempre nabanlugak mo't Ay, nawaw. Talaga adakkel ti nagdumaan da iti day di duro. Anyat ko nam. Ay, kwa? Awan mat kay di. Anya nga awan. Kat no danangag ko nga imbagam. Kukwam latan no anya tinangag mo. Ay nawa, anya klase ti kapanunutan dayta. Dita ka man langan. Makapaasar ka man. Ay nawa, anya kanumat tinakaasaran radya tao. At dala di na nagustuhan. Gimuran adagaws. Adda ka manan dito'y garden mo anak kaw. Wen ata isupay ti aramidak tatang. Nalabasak ni Edwin ni Jabalayaw. Apay asan asimurot ka. Imbagak, ngam di namot kayat ti sumurot tatang. Di na kanu kayat ti mainitan. Ay nawaw, sadot nga ron ano kasta. Agpilpili iti trabaho nga aramiden na tatang. Wano, saan lang ana irwam? Jakam mo? Ipadas mo man nga ibagakin ko na dagiti rumbang aramidan na. Ang mga no talaga at di namot mo. Anya nga ruti kayat na asawan tatang. Masapul ang maibaga amin. Adamat common sense tayo ama ko na. Ipadas mo lakta anak ko. Anyat amo tayo ngay. Ang mga no isumat ipagbaliwan na. De, kasla siyak tinanang na no kastalaan tatang. No imbagam dagiti rumbang aramidan na. Kat awan ti makita mapagbaliwan na. Dita ang makitam, ti pudno a kinatao na anak ko. Anya dayjay, kaslada naksat. Ada ngagpaiso, ada mga angot kumat. Ay nawaw, ti samat inapoy nga ilotlutom dayjay. Ay wan, nalipatak matay. Ay, Anya kalakit di mat Edwin. Inapoy lang ti ilutom, nga malipatan pay lang mat. Sorry sa anak ka na iyan nakaperpekto. Ay nawaw, Kaskan ka, tawak lang mo't nagkamkamali. day tati kayat kang kakat. Nagado nga ibagbagam. Makatawanan nga agdenden na ta Edwin. Naimbag pay day di duro. Ikumpara anak man ni ti asawa mo apim musay. Gapo tadakkel ti nagdumaan nyo kiniduro. Nalay nga agluto day jay. Kan uray saan ko nga ibaga, amuna ti aramiden na. Ay, anya lakit din ti kastoy ang mapaspasamak. Anya man ti pagpupudutan ti ulo maya. Kasano mga min? Makauma ti ugalim. Ay nawaw, awan dakas nga aramidag kan ka Di ka man agin di ammo dita. Ammok nga ammom no anya ti kayat ko asawan. Mangrugi ka man nga milay. Makatawanan nga agdenden nata. Ngam aging gaita, awan pa'y nagbaliwam. Ti kunam kanya, kat saan ka nga agbalin asakit ti ulo. Sa anak nga agrigat iti dennam. Ngam anya nga dahito yung mapaspasamak ita. Kasla siyak matan tinanang mo. Masapul nga ibagak dagiti rumbeng nga aramidem. Di nakman ikumpara iti asawa mo apim musayan. Apay, masaksakitan ka? Pudnumat, adayo a responsable ni Doro nga maitisi ka. No saan lang anatay ni Duro, sa anak ko maamailawan keng ka. Yak kaya ti may kumkumpara ta sa balak mo ta. Maminsan pa nga damangag ko ken ka. Makitam ti birbirugam. Nasaya at tanalagip mo tinagpasyar dito'y lugar tayo, Edwin. Masurunak iti tayo abalo na. Ay nawaw, at dan samot nagapaan nyo ken madel. Ewan na, ta sumanao. Amangan mo't no di mo nga minamot aramidom ijay. May parbeng nga tigas dyan. Anya ti sa anyo ang nagkinaawatan aya. Istorya man kanyak tabarang maawatak mag. Kanayon nak nga ikumpara iti pimusay ning asawa na, nanang. At dangag pa iso inarabid mawasaan na kaya. Iso akasta. Anyang arod ti maaramidak. Kat kastoy nga arod mo ti kinataok, nanang. Amo manakaw. Awan babae nga agunget, no awan makagapo. May nananang, sa bali ti ugali day di abalo. Saan ko amaawatan?
Bala, adakan ka dayta. Aguli mo kaklatan. Isumot laang adi mo denggan ti maibagbagakan ka. Sa dino tinapanan ni Edwin, Mare, limabas mo't dito'y balay itay bigat. Jak amu, Mare. Ay nawaw, apay adi mo ammo. Jak amu tasaan mo't nagpakada kanyak, Mare. Nagapa kayo kadimanan? Nasakit tinakam na, tain kumparak manan kiniduro. Anya? Ay, makauma, Mare. Kud, anya ngay ti plano yu adwa. Jak amu. Kaslaawan mo't serserbim anak relasyon manen. Tasakit ti ulo mo laang dahi nga Edwin. Dahi tangarod, Mare. Tikunak malag-ananak manen, taada ni Edwin akatulungak, ngam sa bali mat tinapasamak. Agparparikutak mat itan, Mare. Apayon, Edwin. Dua alawasan asan ka nagawid. Jak pa kayo agawid nanang. Ang mga nuur-urayon na kan ni Madel Ijay. Imposible mapasamak dayta. Kaguran na klaunay day babae. Ang mga nukailiw na kamutan. Kailiw. Ket no inaldaw nga ikumkumparanak iti asawa na apimusa yun. Amo manak ko. At damot laang basol mo. Iso akas ta ti mapaspasamak kata kayo. Laglagi pum asika ti lalaki. Awan basol ko nanang. Ay, awan ano na nga to ti pradyo adwa. Awan lat amok dita. Talaga asaan kayo nga agkin na awatan. Agkapeta, Mare Ema. Agyaman nak mare. Saan sapay mo't anagawid ni Edwin? Saan pa'y anagawid, Mare? Ay nawaw, do alawasan ajak nakikita. Wana, tada iti ayan ti inana. Mamasboy day di alalaki. Ay, una yan agasat mo mare. Nakiasawa ka itinasingpot. Ngam nasapa mo't anatay. Itataad damanin na am-am mo. Sadut mo't. Naamiris ko, Mare. May mayat gayam ti agmaymaysa, ngam ti maaddaan iti kabalay akas kin ni Edwin asadot. Kasaritam ni Edwin, mare. Ibagam kan kwa na, ti marikrik na. Hay na, Mare. Dayjay pa'y ti kunam. Di na amot makarik na dayjay. Pudno ka day tinadamag ko ang nagawid ni Edwin iti lugar ta. Won, tatang. Agtalo alawas nan ijay. Ay nawaw. Anya man ti diyo nagkinaawatan aya. Saan nga asawa ti kasapulan ni Edwin, tatang? Anya't kahit mo asawan anak ka. Nanang ti kasapulan dayjay, tatang. Anya. Basta siya, nauma akon kang kwana. Inaramid mo ka ni timbagakan ka anak ka. Inaramid ko, ngam saan nga epektiv, tatang. Masapul lat tamat ama ibagbagakan kwana. Di namin duwa na ibagakan kwana, kat amuna kumamatan ti aramidin na no sumaruno. Ngam awan lat tamat. Anyan, ti kasta mapaspasamak anak ka. Makiwin na swasa kon kang kwana, tatang. Naamiris ko na saysaya at gayam ti agmaymaysa. Ngam ti agan anos iti lalaki at di na amu ti aramidin na. Ay, kunaklakit din no ada simrek nga ayop, si kam gayam. Imbayak talag dagiti gamit ko. Anya? Agsina talangan. Okay. Day talangan ti isumbat mo kanya. Awan mo't tin maibagak. May mayat mo't lang no agsina talangan, tapno awanan parikot. Wala na. Umak mo't langan kan ka. Ay, uray siyak mo't Naumaak mo't tin iti ugalim. Aglisi ka nga rudang talag dagiti gamit ko. Dagiti kagawaam lang ti alama. Di mo iramraman dagiti binulod mo kanyak. Ay no, pag anok ko mga alagang dagiti gamit mo ngay. Palagiplaang. Tama nga no takawan na kidi. Aywan gayam. Sakbay a pumanaw ka. Ibatim ti tulbak ti balay nga adakan ka. Ay nawaw, anya ti kayat mo asawan, Edwin. Awan kami iti balo anubyak. Isungag subli akong diti balay nanang. Anya? Napagsaritaan mi nga agsina kami. Narigat ti biyag iti din na rin balo nanang. Tapno amuyo lang. Talaga narigat no di mo ammo ter aramidam. Ay, di yung amin amu tinagdalanak nanang. Ure awan mga asawa no kas jemot lang. Nakabutbutenggan ti makidin na iti may sa abalo. Inaldaw ama ikumpara ka. Nakabut-buteng mutlaang ti makiasawa iti lalaki akasta ti kapanunutan na. Inaldaw nga agkonsumisyon ti asawa. Hindi na lang mag. No siya, maanusan ka, taanak kakit nga rod. Ngam no sa bali a babae, pangaasim
aramidang kumamot ti may parbang. Sigamot gayam day talusya. Sa dino tinaggapwam. At dala na pan ko ginatang kapsat. Kumusta ka mo tan? Nasaya at latamad. Ni Madel nga ay. Aday di balay da. Busy ti garden na. Ni Edwin. At dayjay balay. Diyak ang maunoan niya mo ti plano dayjay para itibiyag na. Kasla di na ang mutar aramidan na. Day tati ka na yun na pagpupudutan ni Madel, kapsat. Nagadok ti istorya na may papankin Edwin nga anak mo. No daduma, kaslay sukanumod ng tinanang ni Edwin nga anak mo. Ay, amuman pa'y iti dayjay at tao. Ipagarup na siguro akat maanusan ni Madel ti kasjay nga ugali na. Di na panunutan asaan ani Madel ti inana. Sayang nga raw. Ay, awan maaramidan tayo no sandang agkalaan. Madi mo lang no ipilpilit tayo. Tama nga no dangranda ti tunggal maysa. Ad-addan ngagparikot tayo. Amom si ka Edwin, talagang awan manak na mo. Apay mo na nanang. Husto tinaybagakan ka. Pinagbalin mo magayam ananang ni Madel, iso ana umakan ka. Ay nawaw, nagpulong da dya abalo kada kayo nanang. Saan? Ni tatang na tinakasarita. Ano niya? Awan makaanos iti lalaki ababaw nang wano ina ti panagkita na iti partner na. Adda nanang, di kay masayangan iti da dya abalo. Tas ang lang nga iso ti babae di ti lubong. No adda, di nakaasawa ka kuma, ang amawan mo. Kanayon da ka nga isina dagiti makarelasyon mo. Balo man ken saan, no kasta asadot ka, ay awan lat ang mukon, Edwin. Ay, nawaw! No amo mga ada pagkurkurangam, ipangag mo ti pa magbagadag iti dadakkel mo. Laglagi pa mga iti may sa relasyon, masapul nga da plano kan nagagat kayo adwa. Tano sadot ti maysa, ang mga nuday tapay ti mangdadaal iti relasyon kan masakbayan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.